ХӀора халкъан дахарехь хуьлу чолхе, кхераме муьрш. Вайн дахарехь хилла уьш дуккха а. Иштта дахарехь шена тӀе цхьа хало яца доьзал, адам каро хала ду. Могушалла галъяларца я Ӏер-дахаран хьелаш дохарца доьзна кхин а масане ду уьш. Ахь и халонаш ловчу муьрехь хьан дог эца, хьан ойла хьаста, хьуна гӀо-накъосталла дан цхьа адам орцах далар доккха хӀума ду. Шегара махкана эца масал долуш, кхидолуш долчу къаьмнашлахь и тайпа нана йолуш волу кӀант Рамзан-Хьаьжа санна ца хуьлийла а дацара аьлла, дуьнено и цӀе йоккхуш, дӀахӀоьттина тахана Аймани-Хьаьжа. Алхьамдулиллахь, Дала уьймар яхйойла цуьнан. Мелла а, мелла а, мелла а шех дийца лекханиг, хазниг, цӀенниг, сийлахь дерг дан долуш, Дала шена и дерриге дика шех хьарчийна стаг ю Аймани-Хьаьжа. Дала Ӏалашйойла иза, Дала тергам бойла цуьнан. Аймани-Хьаьжа шеца Дала шена доккха гӀиллакх а делла, Делах кхерар а делла, нахана тӀе гӀула ца хьежаш, гӀийлачунна орца а хуьйлуш, мискачунна орца а хуьйлуш, хӀусам йоцучарна хӀусамаш еш, тӀаккха цомгуш болчарна дарба дайташ, хьаьжцӀа бохуьйтуш нах, Ӏумрате бохуьйтуш, массо а меттехь шен орцан, шен беркате куьг дӀакхийдош, оцу тайпана, тӀаккха хӀокху Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин, къахьоьгуш хьайогӀуш, Дала шена дика дина стаг ю, цхьа а шеко йоцуш, дикачу къонахчун йоӀ ю, цуьнан да а дика къонах хилла, неса. Дикачу къонахчун хӀусамнана ю, дикачу къонахчун нана а ю. Тахана Аймани-Хьаьжас вайна доккха мисал ду-кх цо гойтинарг. ХӀусамнана муха хила еза, нана муха хила еза, массо а агӀора а мискачу нахана орца а хуьйлуш, оцу тайпана цо хьагойтина долуш долу мисал, цуьнгахь долуш долу дин, цуьнгахь долуш долу гӀиллакх, цуьнгахь йолуш йолу комаьршо, иза мел дукха дийши вай дийцина довр доцуша, Дала шена дина дика ду иза. Дала шена диначу диканехь иза са йоккхийла, эша ма йойла, Дала цунна диканца бекхам а бойла, веза хила волчу Дала дуккха а яха а йойла, Дала шен кӀант, вай паччахь Рамзан-Хьаьжин вон ца гойтуш, шен безарийн вон ца гойтуш, цуьнан вон царна а ца гуша, ирсе хаза дахар а лойла, веза хила волчу Дала Ӏалаш а йойла. Нохчийн халкъалахь цхьа кхечу халкъашкахь доцучу кепара йоккха меттиг дӀалоцу доьзало къоман дахар кхиорехь аьлча, аса керла хӀума эр дац. Цунна тоьшалла ду хан-зама яларх нохчаллин, оьздангаллин, адамаллин чӀагӀо хилла, къоман гӀиллакхийн, Ӏадатийн, ненан меттан гӀортор хилла схьабогӀуш болу нохчийн доьзал. Ткъа бер хьекъале, кхетаме, оьзда, цхьана дашца аьлча, ийманехь кхиорехь коьрта меттиг дӀалоцу зудчо, нанас. Оцу могӀарера ю Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хилла хӀусамнана, Нохчийн Республикан куьйгалхочун нана Кадырова Аймани Несиевна. Вай фондера бийлина болу пайданаш-м, уьш вай багарбина дойр а дац, тӀаккха цуьнан куьйгаллехь йолчу Аймани-Хьаьжина а Дала диканца бекхам а бойла, Дала иза маьрша а йолуш, дуккха а яха а йойла, тӀаккха хьаж деш, Ӏумрате воьдуш, тӀаккха вай махкахь долу зияраташка воьдуш, вай махкахь массарна а хууш ду иза. Аймани чу аравалар дукха а хуьлу со, тӀаккха цуьнан хӀусамехь дукха а хуьлу со. Делдахь, цхьа бакъволу а, цуьнан лазам а болуш, цуьнан сагатдеш долу хӀуманаш сайна ма-дарра довза дера боху ас. Больницехь болу цомгушнаш, тӀаккха вай махкахь болу заьӀап нах, доьшуш болу мутаӀеламаш, аьтто боцуш болу нах. ТӀаккха царна массарна оцу фондан декъах дакъа кхачийта гӀерташ, тӀаккха царна наналла дан гӀерташ, царна куьг кховдо гӀерташ, ша дӀакхаьччу меттехь доӀица уьш боьхуш, шега долуш долу накъосталла массо а агӀора деш йолуш а ю, Дала диканца бекхам цунна а бойла, Дала юьззина ял а лойла, Дала кхана къематдийнахь ялсаманца бекхам бойла, Ахьмад-Хьаьжина а бойла, Аймани-Хьаьжина а бойла, тӀаккха церан доьзалшна а бойла, вайн массарна а бойла. Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин беркате гӀуллакхаш сийлахь некъ дӀакхоьхьуш ю цуьнан цӀарах йолу регионан юкъараллин фонд, шен коьртехь Аймани Несиевна йолуш. Маршонан мостагӀаша ямартло йина Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа вайн юкъара дӀавахана цхьа ши бутт балале, цуьнан синна совгӀатана кхоьллира Айманис и фонд. Вайн массарна а дега Ӏийжаме хилла эсехь лаьтта 2004-чу шеран хӀутасург беттан 9-гӀа де. Ямарчу зуламхойн ка яьлла, къоман баьчча дӀаваьлла, нохчийн халкъ байлахь диссина и де. Вай дуьххьарлера президент, вай къоман, Россин турпалхо волу Ахьмад-Хьаьжа цара. ТӀаккха оцу фондехь хьабахьаш болу белхаш, нахана гӀо дар, гӀийла мискачун гӀуллакхе хьажар, накъосталла дар, иза Ахьмад-Хьаьжин некъ бу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Эцу тӀера долийча нийсар ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжас дина уггар хьалха дерриге хӀокху вай къоман, хӀокху вай йоккхачу пачхьалкхан вай дехаш долу гӀо. ХӀунда аьлча дерриге къам тӀеман кӀелара хӀаллакьхилла дӀадолучеран кӀелхьардаккхар, иза дуккха ду цуьнан мах, заман йохалла хуур ду, хан дӀа мел йоьду цуьнан мах хадабар. Кхин а детально эр ду-кх вай цунах, цуьнан значение подчеркивать деш белхаш хир буй хаьа вайна, Дала мукъалахь. Вайна хеза цхьаннахьа цхьа я хи тӀедаьлла, я цӀа яьлла, я цхьа муьлхха а цхьа сингаттам, лазам моттабелчахь, жима беран, воккхачун, вайна-м цхьанна а зе хила ца лаьа. Цхьа иттех стаг валахь, цхьаннахьа церан цхьа зулам царна тӀе Ӏоттаделлехь, царна гӀо дичи, наха хазахетарца дуьйцу, я цхьана юьртахь, эцу юьртан гӀуллакх цхьа, эцу юьртана тӀе цхьа бохам беана, эр ду-кх вай, я латта текхна хуьлу, я цигахь тӀаккха, я цхьа хиш тӀедевлла хуьлу. Муьлхха а бохам хилча, ерриге юьртана гӀо дира-кх олий эцу заманахь. Иза цхьа дозаллица дуьйцуш хеза вайна, тӀаккха эцу хьокъехь дерриге къам кӀелхьардаккхар, ерриг республика кӀелхьаръяккхар, цуьнан мах хадабалур бац, вай хьекъал кхочур дац. ТӀаккха хӀокху вай дехаш долчу хӀокху вай махкахь хӀинца вай тӀаккха 100 герга къаьмнийн представителаш бу кхузигахь. Вай дуккха хаза гӀаланаш ю, ярташ ю, некъаш ду. И дерриге хӀаллакдина, вахьтесча цхьана къоман ямартхоша, хӀара Нохчийчоь цхьа тӀеман кӀела а озийна, хӀара ерриг Нохчийчоь хӀаллакйина нах мацалла, гӀелонгахь нах, тӀаккха балан бисарна юкъахь цхьана дийне бевр бара и тӀема бохуш, тӀаккха дуккха а километрашкахь очередаш йолуш. Вайн дагадогӀу разный хьуьлла Красный Крест, кхийолу благотворительный организацеш, цара луш йолу цхьа кхаллар кусок оцу дуккха а километрашкахь очередаш йолуш, цига тӀебаха а ца баьхьаш, хьаэца эццул ирча хьал, къизалла гина вай къомана. Эцу хьолан кӀелхьардаьккхина-кх Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла, шен са, дахар, могушалла, доьзал, даьхни цхьа хӀума кхоадийр дац аьлла, ара а ваьлла, цуьнан мах боккха бу. ТӀаккха эцу тӀера хьан ду нахана гӀо дар бохуш долу хӀума тӀера хьан ду эцу фондо беш болу болх, хӀунда аьлча иза Ахьмад-Хьаьжин цӀарах ю и фонд. ТӀаккха нахана гӀо дар боху иза Ахьмад-Хьаьжин некъ бара. Эцу некъа тӀехь доккха дакъа лоцуш ю и фонд. Ахьмад-Хьаьжа, эцу хенахь, Дала гӀазот къобалдойла, араволучу хенахь, цхьаьллиг цхьаъ хӀокху махкахь, хӀокху къомах жоп дала стаг воцуш, тӀаккха семьяш, диъ а, сиъ а миччахь бахча, чубаха меттиг йоцуш, хӀокху чохь буьйхалла, ваххабизм, терроризм, экстремизм, наркомания, хӀокху чохь яа йоцуш хӀума яа яцара, хӀокху чохь цара лелош йолу буьйхаллий, цара лелош долу зуламаший, цара халкъана тӀехь, къомана тӀехь цара ялош йолу хало гуш яра массарна. ТӀаккха иза хенахь тхо-м кегий дара. Ткъа со, сайн воккха беккхий болу вежарш тӀаьхьа а гӀоьттина, Ахьмад-Хьаьжа волчу, Дала гӀазот къобалдойла, хьала а вахана, сайн вежаршций, иза некъана, цунна тӀаьхьа а гӀоьттина, цо бохург а деш, араделла дӀадоьдура тхо. Вайн некъа тӀехь къахьегара и доккха дозалла ду. ХӀунда аьлча, Дала, пайхамарш, эвлаяаш бохург и хьалха а даьккхина, бусалба динций, нохчийн гӀиллакхций, нохчийн Ӏадатций долу хӀума хьалха а даьккхина, ша шен къам хьийзадойтур дац аьлла, Ахьмад-Хьаьжа дӀаволавелира. Цундела Ахьмад-Хьаьжина дуьхьал болу вайн мостагӀий, уьш ша даьржа, дуккха сехьа а боьрзуш, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цунна дешнех а деш, цо бохучунна арабаьккхина болу некъ нийса а хеташ, хӀокху дуьнено массо а меттехь и некъ нийса хиларца признать бина, Ӏеламчу наха, учёныйш, профессорш, хӀокху дуьнен тӀехь мел волу, ву аьлла, хьекъал, кхетам болчу стага Ахьмад-Хьаьжин некъ, Дала гӀазот къобалдойла, хӀокхул нийса некъ бан бац аьлла. Тахана хӀара гуш ду вайна. Хьал ша ма дора. Ахьмад-Хьаьжа олуш даима цхьа хӀума дара, цунна массарна а хаза а хета, цунах самукъа а долуш, Дала бакъо толайойла олий. Бакъо маца тоьлла тоьлур ю шуна, харцо оьшур ю шуна, аьлла цо. Бакъо, хьо бакъонна тӀе гӀерта волавелча, хьуна дуьхьало еш, дуккха нах хир бу хьуна, цунах ца кхийдаш. Конец цунна тӀаьхье всё равно тоьлур ю шуна, Дала бакъо толайойла аьлла цо. Даима миска стагехь, гӀийлачу стагехь дог лозуш хилар и. хийла некъа дӀасадоьлхуш хьадогӀучу хенахь, шаьш дӀасадоьлхучу хьадогӀучу некъахь стагана даже хиш тухий, цунна новкъарло ма елаш, милаш волуш олий. Даима адаман, халкъан, шен къоман чу са а диллина, иза дог лозуш хьавогӀуш вара, тхуна доккха масал дара даима. Ахьмад-Хьаьжа хьалхавалар бахьана долуш, Ахьмад-Хьаьжа хӀара къам шен букъ тӀехьа лацар бахьана долуш, нохчийн къам и зуламах хьалха а даьлла, и зулам хӀокху чуьра шадерг, и шайга, и шайтӀанаш массо а лахка а лаьхкина, тахана ирсе дахар а долуш, вай къам дӀахӀоьттина. Юьхьа дуьйна фонд коьрта Ӏалашо ю аьлла билгалдаьккхина ду гӀийла мискачарна массо а агӀор гӀо дар, бахархошна хӀусамаш, школаш, больницаш, социальни кхийолу гӀишлош яр, белхан меттигаш кхоллар, дуккха а кхидерг. ХӀокху шарахь 21 шо кхечи Кадыров Айманис куьйгалла деш йолу фонд беркате, къинхетаме некъ беш, шегара йоккха комаьршалла гойтуш схьайогӀуш йолу. Вайн ма-хаъара, Ахьмад-Хьаьжа цӀарах йолу фонд уггар цхьа луьрачу хенахь кхоьллина ю. ТӀаккха вай дуьххьарлера президент, Россин турпалхо Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьлла хан яра, тӀаккха цунна беркате некъ, и кхин дӀабахьа кхоьллина ю Ахьмад-Хьаьжа цӀарах фонд. Цунна куьйгаллехь йолу вай мехкан нана Аманас уггар дуьххьара хӀоттийнарг задача фонда иза гӀийлачун, заьӀапчун, мискачун накъост хила, царна массо а агӀор гӀо дан аьлла, и задача яра хӀоттийна. Ахьмад-Хьаьжа цӀарах йолу фондо бина болу болх и бийцина вер вац, цунна мах хадийна а вер вац. Эзарнашкахь нахана ахчанца гӀо дина. ТӀаккха чуваха таро йоцу хӀусам йоцучун хӀусам йина, тайина, келниг дӀахӀоттийна, квартираш эцна, ша ду хьелаш кхочушдина. ТӀаккха эзарнашкахь нахана ахчанца гӀо а деш, аренца шайн дарба тӀе бакхача, дарбана могушална тайа уьш а дӀакхачийна ахчанца гӀо а деш. ТӀаккха хӀора дийна аьлча санна, вай республикехь даьхкина ца Ӏаш, аренца хьа а дохкуш сагӀанаш ду Ахьмад-Хьаьжа цӀарах фондо, гӀийлачарна, мискачарна иза дӀакхачош ду. ТӀаккха вай бусулба Ӏедалехь долу деза денош, гӀурба хуьлийла иза, марха къобал хуьлийла иза, Ӏийд де хуьлура иза, тӀаккха Арафат де хуьлура, Ӏашур де хуьлура иза. Массо а хенахь цу деношкахь деккхий сагӀанаш ду вай республикехь а, регионашкахь а, вон а дохуш. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа цӀарах йолу фондо деш долу диканаш уьш дийцина вер вац мага. Вай куьйгаллехь йолчу мехкан нана Аманас даимна шена тӀедеана долу заявлени хуьлийла иза. Нахана деана долу гӀо, и шена деача санна, и шен дагах чекх а доккхуш, массо а агӀор, шега долчу агӀор накъостал дан гӀерташ ю вай мехкан нана Амана. ГӀийлачарна, мискачарна дина ца Ӏаш, вай хӀара мохк боккхуш, хӀара тӀамна дуьхьал вай са дӀаделла болу вай къонахий, церан доьзалшна массо а агӀор накъостал деш ду, хӀусамица, ахчанца, тӀейухурца, сагӀа дакъош кхачош ду, и дӀакхелхина болу вай МВД сотрудникашна. ТӀаккха вайн массарна хаьа, чолхе зама ю-кх цу Украинехь а. Вай бусулба кӀентий бу-кх цигахь а паргӀато яккха гӀерташ, защиту России арабевлла шайн балха некъаца дӀабахана. ТӀаккха царна, цу Украинехь бахархошна массо а агӀор накъостал ду вай мехкан нана Аманас деш. Вайн хӀара цхьа передача, хӀара санна йолу и передача а тоьар яц фондо хӀокху 21 шарахь бинчу балхах, дикачу гӀуллакхех, даьхначу сагӀанех лаьцна дийца, хӀунда аьлча цхьа де дӀадолуш дац фонд беркат дӀасадаьржаш. Оцу беркатехь Нохчийчуьра, Россин кхечу регионашкарчу бахархошна, кхечу пачхьалкхашкахь оьшучарна гӀо, накъостал ца деш. Амано, Дала вайна дукха яхийла, Дала могушалла латтойла цунна даимна а догӀана. Амано хьаялар а догӀана, ша беркатера меттиг хьаяьлла, беркатера нахаца, беркатера меттера хьаяьлла а йолуш. ТӀаккха иштта догӀана, беркате догӀана, дикачу нахаца догӀана, гергарло Ӏоттаделла а йолуш догӀана. ТӀаккха иштта и ца хуьлийла а дацара догӀана, иштта и дика догӀана, вай нахана, массо а нахана догӀана, пайдена яьлла, массо а нахана догӀана, сагӀа луш. ТӀаккха нахана чӀогӀа нахе гӀуллакхе хьош догӀана, хӀокху махкахь догӀана, вай мехкан нана а хилла Ӏаш ю-кх и догӀана. Цо беш берг боккха болх бу догӀана, валлахӀи, хӀокху хӀара клиника а догӀана, оцу фондо догӀана, ахча а луш, тӀаккха оцо догӀана, иштта и гӀо а деш хьадогӀуш ма дай тхо а догӀана. Кхин а догӀана, дуккха а догӀана, исламский школа хьафизаш хуьлийла и догӀана, муфтият, вай массо а агӀо догӀана, массо а агӀор гӀо деш догӀана, хьайогӀуш ю-кх догӀана, Дала Ӏалашвойла кху догӀана, Дала дукха яхийла кху догӀана. Вай хӀара клиника массарна а хӀокху махкахь догӀана, за пределы догӀана, йовзуш ю хӀара клиника догӀана. ХӀокхузахь хӀара а вай Ахьмад-Хьаьжин Дала декъал войла догӀана, цуьнан цӀарах йолу фондо догӀана, тӀаккха Аманас догӀана, иштта и лелош йолу хӀокху фондеца догӀана, цо ахча а луш догӀана, цо гӀо а деш хьадогӀуш ду тхо хӀокхузе. Цомгуш нах бу кхузе богӀуш берш берриге а догӀана, цхьа гӀийла нах бу, цаьргара цхьа а ахча а ца даккхуьйтуш. ХӀокхунна цхьаьнггара ахча а ма даккха аьлла, вай паччахьа Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла дохана, тӀаккха цо иштта дохана, вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу Дала декъала войла дохана, цуьнан цӀарах йолу дохана фонд, цига фондера дохана, аманатца дохана, ахча а латтош дохана меттиге, тӀаккха чуьра беллошна а дохана, цхьа а нахера ахча а даккха а ца оьшу, беллошна а дохана, зарплата а луш, тӀаккха нахана оьшуш ма иштта накъосталла деш дохана, цара лелош ма яй хӀара дохана, тӀаккха иза доккха хӀума ду дохана, хӀунда аьлча цхьана стагана, цхьана цомгуш волу стагана дика болх бар, цуьнан гӀуллакхе хьажар доккха ял йолуш ю иза, тӀаккха и ял царна хуьлуш ю-кх дохана, Дала Ӏалаш бойла-кх дохана, Дала латта бойла-кх вайна дохана. СагӀано, пайхамар, Делера салам хилла цунна, сагӀано тӀебеана бала а бух бу, тӀебогӀун бала а бух бу аьлла пайхамаран хьадис ду, Делера салам хилла цунна. СагӀано хьалха догӀуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь дохана, вай сагӀа даларе дохана, Дала лардийр ду вай, Дала вайна аьтту бийр бу. Вай махкахь баьхначу муьрехь генарчу Казахстанехь Павлодарский область Щербактинский кӀоштарчу Кургамыс юртахь 1953-чу шеран хьаьтта беттан 4-чу дийнахь дуьнен чу яьлла Аймани. Цуьнан бералла шен нийсархой санна, гӀамбарийн дарцашкахь дӀаяхана. ХӀетте а оцу хенахь вай дай-наной ницкъ кхаьчна шайн доьзалшкахь адамалла, бусалбалла, эхь-бехк, доьналла кхио, вайна цӀа дахка бакъо елча, даймахка хьалха цӀа бирзинчу нохчашна юкъахь бара АйманигӀеран доьзал. Шен ворхӀе да схьаваьлча, Илсхан-Юрта воьссира кхеран да шен кегийчу доьзалшца, кхидӀа йолчу заманахь цигахь Ӏа а, ваха а дагахь. Цигахь яхара Аймани юккъерчу ишколан хьалхарчу классе деша. 1970-чу шарахь кхиамца ишкол чекхъяьккхира цо. Цу гурахь еара боккхачу, бертахчу КадыровгӀеран доьзале. Тхо даимна нисса цхьана лулахь дуьйгӀина, шуца шу болуш Ӏаш хилар бахьана долуш, дукха хьалхалера адаман дагада йиш йолуш хилла заманахь дуьйна дӀа беранна, оцу хенахь дера долу хӀума дерриге а дага а догӀу суна. ТӀаккха тхайн Ӏар, тхайн дахар, тхайн лулахь Ӏар, вовшах юкъа меттиг, ерриге а дуьйгӀина, иза, тӀаккха, хаза хила а хилла, тӀаккха хаза чекхдевлла, хӀинца а иштта Ӏаш ду. Ахьмад-Хьаьжа доьшуш волу заман чохь цӀахь деша а доьшуш, ша цӀахь деш, цул тӀаьхьа дуьйгӀина, дозанал арахьа а деша вахана иза. Иза Мир Араб олуш йолу дуьйгӀина, Бухарахь йолуш йолу мадраса яра иза дуьххьарлерниг. ХӀо Россия аьлчи, Совет пачхьалкх чохь бусалба дин Ӏамош хин йолуш йолу официальный мадраса иза цхьаъ бен яцара-кх. Иццен ваха аьтта а дацара. Хьуна хьайн аьтту даьхни хиларал совнаха, доьзалха а къаьстина дуьйгӀина, ван цхьаьна деша бохуш дерг, валлахӀи, иза дуьйгӀина, йоккха хало ю-кх иза. И дешарал совнаха хало ю иза. Оцу заман чохь дуьйгӀина, ицце а вахана дуьйгӀина, тӀаккха хаза и чекхъяьккхина Ахьмад-Хьаьжа. Цул тӀаьхьа дуьйгӀина, Ташкентахь йолуш йолу исламский институт ю цигахь, хӀинца а йолуш ю иза дуьйгӀина, цо деш меттиг. Иза чекхъяьккхина дуьйгӀина, иштта оцу агӀор дуьйгӀина, къахьоьгуш дуьйгӀина, и къахьегар бахьана долуш дуьйгӀина, и къахьегар бахьана долуш, и бух хилар бахьана долуш, вай къомана, махкана, вай пачхьалкхана тӀехь пайда ваьлла дӀахӀоьттина иза. Хьалхарчу дийнахь дуьйна Ахьмад-Хьаьжин дахаран новкъахь тешаме накъост хилла дӀахӀоьттира Аймани. Цуьнан ойла доьзал ийманехь, оьзда гӀиллакхе кхиорна, марзхошна аьхна нус хилла латтарна тӀехьажийнера. Цундела Ахьмад-Хьаьжин аьтто беллира кӀоргера Ӏилма долу Ӏелам стаг хилла дӀахӀотта. Нохчийчохь, Бухарахь, Ӏаьрбийн махкашкахь бусалба дин Ӏамийра цо. Ахьмад-Хьаьжа, Дала цунах къинхетам бойла, Бухарахь, Ташкентехь доьшуш Ӏийна, тӀаккха Бухарахь ша дешна ваьллачул тӀаьхьа юха Ташкент хьавеана цигахь а Ӏийна. Цигара цӀа вирзинчул тӀаьхьа ша Ӏилманца къа а хьегна, тӀаккха ша Ӏилма лохуш дешархо а хилла дера, Ӏилман хьал а шена девза дера, вай махкахь а, тӀаккха Ӏилма Ӏамош йолу хьуьжарна оцу тӀехь къахьега а лиъна, ша шена Ӏамийнарг тӀекхуьуш болчу кегийрхошна дӀадала а лиъна, Ахьмад-Хьаьжа болх болийна меттиг яра. ТӀаккха и доьшуш хилла йолчу метте Бухара, цигахь йолчу хьуьжаре, цига Ӏеламнахана тӀе зерат а деш, цига дахана Бухарахь а хилла вай, юха Ташкентехь а хилла вай, бакъдолуш, чӀогӀа беркате меттиг а ю. Ахьмад-Хьаьжа доьшучу шерашкахь доьзал хьасташ дерриге а Айманийн белшаш тӀехь дара. Хаза доьзал бара церан, ши кӀант, ши йоӀ. ХӀусамда цӀахь вацара аьлла ца Ӏаш, цаьрга массаьрга а дешийтира Айманис. Нохчийн оьздангаллин кхерчахь хьалакхиъна хиларе терра, къа ца хьегча хьанал рицкъ ца даккхалой хууш, жимачохь дуьйна дечу гӀуллакхана тӀетеӀийна Айманис шен бераш. Цундела ду уьш дерриге а халкъана а, махкана а пайдехь. Аймани-Хьаьжа тхан ойла еана йолу хан бераллехь дагайогӀуш ву со догӀана. Ишколе вахаза волу хан ю иза сан. Иштта 5-6 шо хир долуш аьлла, иштта хан ю иза. ТӀаккха иштта ялийна хин йолу хан дагайогӀу суна догӀана, берана дагадогӀуш санна. ТӀаккха цул тӀаьхьа хин йолу хан дагайоьцуш а, бакъдолуш догӀана, и Аймани-Хьаьжа езачу, цхьа тоьлла хин йолуш йолчу вай Нохчийчохь догӀана, уггаре хьалха догӀана цӀе йоккхуш хин йолуш йолу юьртара ю иза, Илсхан-Юрт ю иза. И тен хӀунда ю аьлча догӀана, Дала къинхетам бойла устаза Киши воӀ Мубарака шен чохь ваха а ваьхна, шен чохь Ӏа а Ӏийна, тӀаккха хин йолуш йолу юьрт ю иза. Иштта сийлахь хин йолуш йолчу юьртара йолуш ша. Иццера догӀана, хьаеана тхан юьрта догӀана, тӀаккха цӀа далахь догӀана, оцу юьртара хьаеана хин йолуш ерг гӀо хуьлийла дац? ХӀунда шен дайшкахь а, шен кертахь а бусалба дина а, тӀаккха тӀарикъат марзонан амал а, и ерриге а шен чохь догӀана кхуьуш хилча, бер жима долуш дуьйна дӀа а, иза оцу гӀиллакхехь а, оцу оьздангалли тӀехь а, оцу балха тӀехь кхуьуш хуьлу, иштта кхиъчарах яра Аймани-Хьаьжа а. Цундела догӀана, хьаеанчул тӀаьхьа юьртахь догӀана, тхуна дагадогӀуш йолу заманчохь дуьйна дӀа а, карахь йолу заманчохь муххале а, массо а адамашца таръялар дика а долуш, язъялар дика а долуш, тӀаккха шен кертахь хин болчу нахаца догӀана, Ӏераций, вахарций догӀана, дан дезаш хин долу хӀума цхьа а кӀел дуьтуш йолчу догӀана, оьзда чекхъяьлла иза даимна. Атта дацара берашна хӀусамера ков-кертара хьашт-дезарш кхочушдан, амма иза леткъамаш а ца беш, дукхачу хьуьнарца цхьана агӀор доьзал а лелош, вукху агӀор совхозехь болх беш, массо а хӀуманна тӀехь дукхачу хьуьнарца чекхъелира. Со чу яха чоь а йоцуш, кертахь щитовой дом ду хӀоттийна, цу чохь Ӏаш яра сайн берашца цхьаьна. Прямой эфир яра, ас СМС-ка хьаьжча, Дала жоп делира-кх суна. Дуьххьара Дела, шолгӀа и Рамзан Ахматович бахьанехь. ХӀара хӀусам мел охьахаийна, со муьлххина йолуш яц. Дела шен дуьхьа дойла цо мел деш дерг, АллахӀ реза хуьлда-кх цунна. Аймани Дала могушалла латтайойла-кх цунна. Дала дуккха а ягӀа йойла и. Тхона, оцу Рамзанна Дала шен дуьхьа дойла-кх цо вайна мел деш дерг, массо а меттиг кхочуш цунна. Массо а меттиг кхочуш ю-кх иза. АллахӀ реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла цунна. Суна доккха гӀуллакх хилла-кх цунах. Тахана чу Ӏе чоь йоцуш хир яра со, тахана цара гӀо ца динехь. Дела реза хуьлда цунна дакъа мел кхаьччара. Дала шен дуьхьа дойла. Дешна ваьлла цӀе виллича Ахьмад-Хьаьжас Курчал эвлахь схьайиллира Къилбаседа Кавказехь дуьххьарлера ислам институт, ша цуьнан ректор хӀуттуш. Цунах массарел чӀогӀа йоккхуьйра Аймани, жимачохь дуьйна ламаз-марха лардеш йолчу цунна кӀезиг хӀума ца хетара ислам институт схьаеллар, цигахь вайн берашна бусалба дин хьехо аьтто хилар. ХӀара исламский институт 1988-чу шарахь, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Ахьмад-Хьаьжа куьйгаллехь волуш дӀайолийна а ю. Дуккхаза дуьйцуш а хезна, Къилбаседа Кавказехь дуьххьарлера хьуьжар а ю. ТӀаккха оцу беркате меттера схьадеана Ӏилма, Ахьмад-Хьаьжас болх дӀаболийна, болх бина меттиг а ю хӀара. 88 года хӀара йолийчхьана вайна ма-хаъара вай махкахь шиъ тӀом а хилла. Оцу шинне тӀамехь дӀакъевлина сацийна а яц хӀара. И ши тӀом боьдучу замангахь кхузахь долуш долу хьехар сецна а дац. Иштта цхьа Делан къинхетам хилла, Делан комаьршонца иштта мутаӀеламийн дола делла вай кхузахь. ТӀаккха хӀетахь хӀара дӀайилличхьана дуьйна таханлера де хьакхаччалца кхузахь дешна а ваьлла институт чохь, пхеа курсехь шен деша а деш, подготовительный ягар ца йичи, институт чохь пхеа шарахь деша а дешна, миччанхьа маьждигехь болх бан, тӀаккха дӀахьеха, хатӀиб хила йиш а йолуша, карахь диплом а долуша, хӀокху хьуьжарера араваьлла волу мутаӀелим, 808 стаг. Цхьа эзар герга стаг ву иза, 808 стаг кхузахь дешна ваьлла а ву вай. ТӀаккха тахана ахь дӀаладоьхчахьа, школашкахь болу духовникаш, массо а юьртахь бохург санна волуш волу имам, тӀаккха массо а районашкахь болу къеданаш, тӀаккха муфтиятехь болу белхалой, вай исламский центрехь болу белхалой, хӀокху хьуьжарехьа зама яккхаза, хӀокху хьуьжарехьа беркат кхачаза, стагга цхьана а юьртахь ваа вуй те аьлла, вай махкахь массанхьа даьржина а дукхун беркат. ТӀаккха суна дагадогӀу, деша дуьххьара тхо дӀадуьллучу хенахьа, Дагестанера, тӀаккха ГӀалгӀай махкара, ХӀирий махкара бераш а дара кхузахь доьшуш. ТӀаккха массанхьа дозалла а дара, доккха хӀума а хетара. ТӀаккха Дала къинхетам бойла цунах, Дала юьззина гӀазот ял а лойла цунах. Ахьмад-Хьаьжа дӀа а долийна, кхуза юьртахьа, Асо бохуш цхьа воккха стаг вара тхан, Ахьмад-Хьаьжас гергарло долуш а вара, дуьненан аьттонца карладолуш стаг а вара. Иштта цаьршинна а барт а хилла, Делан къинхетамца, иштта хӀара болх бола а бина, йоху Хожа Ахьмад-Хьаьжа, Хасмахьмад-Хьаьжа, уьш а кхуза хьеха хьа а баьхкина. Ну, иза, вайна ма-хаъара, хала хан ю, хьуьжар дӀайоло, хьуьжарехь болх бан диплом ца хилча, карахь диплом долуш стаг ца хилча, Ӏедало гойтур долуш хӀума а дацара. Бухарахь, Ташкентахь дешна а ваьлла, шен дипломный кехат долуш ца оьхна Ахьмад-Хьаьжа вара. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца, оцу беркатаца дӀа а йолаелла, таханлерчу дийне хьаеана хӀара хьуьжар. Ахьмад-Хьаьжа дӀаеллар, цунна беркат, цунна хьехар, иза-м хьалха охьадолуш ду. Цул совнаха, тӀаккха Аймани-Хьаьжа, Дела реза хуьлда цунна, Дала хан а яхйойла, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжа доьшуш лелла волу хан, тӀаккха доьшучу хенахь цунна хӀун эшара, цунна хӀун накъосталла эшара, ну, цунна шен чохь хилла хьал ду иза. ТӀаккха деша Ӏилма Ӏамо араваьлла волу студентийн хьал шена довза дера, ша шена а дакъа лаца лаьара аьлла, вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу фонда, Аймани-Хьаьжа куьйгаллехь йолуш йолу, деша хьавеана волу дешархочун оьшуш дерг хӀун ду? ТӀаккха Ӏуьйранна делкъан шен занятеш чекхйолча, сарахь охьавижале, хьалавахьа юучунца, молчунца долуш долу хӀума, и ша дерриге а шена тӀелаьцнарг фонд ю. Кхузахьа вай кертахь общежити ю, общежити Ӏаш болчу мутаӀеламашна дийнахь кхуза юуш йолу юург вай фондо лелош а ю. Рамзан-Хьаьжа ша куьйгалле ма веанехьа, хьо керта а веана, шен дас Ӏилманца болу болх хӀокху дӀаболийна хилчи, шена а иштта дуьххьарлера гӀулчаш кхузахь яккха лаьа аьлла, дагадогӀу суна 23 февраль дарий, вай цӀера даьхна Сибрех бигина де а долуша, иштта Сибрех буьгуш некъахь дӀакхаьчча цигахь, иштта вай беллачарна тӀера сагӀа а доккхуш, хӀокху кертахь дуккха а адам вовшах а тоьхна, доккха сагӀа а доккхуш, иццехь дӀакхайкхира-кх цо хӀара шира хьуьжар, егге лаххьина, дӀа а яьккхина, керла хьуьжар йийр ю вай хӀокхахь аьлла. Иштта хӀара вай чохь долуш долу хӀара администраци здани а йолуш, тӀаккха учебный корпус йолуш, общежити йолуш, столовый йолуш, иштта керла йина, 2009 годехь йина яьлла занятеш дӀауьйлийла тхо чохь. С 2009 по сегодняшний день мутаӀеламаш юучунца, молчунца кхобуш ерг кхузахьа вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд ю-кх. Дала даьллачун тӀе и беркатехь кхин оцу фондан беркат совдалийла, йовзийначун тӀе дуьнен чохь дикаллица и кхин гӀараяьлла йовза а йовзийла. Нохчийчохь болабеллачу тӀамо кхолийра вай хӀоранна а дахар, йохош, очуш яра ярташ, кӀотарш, шахьарш. Халкъ хьере хилла ша хӀун дан деза ца хууш диснера. Оцу халчу кхерамечу хенахь халкъ шена тӀехьа а лаьцна, турпалхо хилла дӀахӀоьттира Аймани, хӀусамда Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. Билгалдаккха деза, ша шен доьзал боккхачу кхерамна кӀел тосуш. Оцу хьолехь Ахьмад-Хьаьжин тешаме накъост хилла дӀахӀоьттира Аймани. Ахьмад-Хьаьжина хала хилла хир дара, иза иштта ца хиллехь, шен халкъана хьалхавала а, иза кӀелхьардаккха а, вуно доккха и жоьпалла тӀелаца а. ХӀокху 16-17 шарахь даима эцу керташкахь, тӀаккха Рамзан-Хьаьжа волчу кертахь, Аймани-Хьаьжа волчу кертахь, сих-сиха хилар нисделла-кх сан даим боху санна шерашкахь. Вала мел оьзда гӀиллакх долуш, эхь хеташ ду аьлчи, Цкъа а вайна хӀокхахь интервью оьцуш долуш ву, вай къахьоьгуш болу хӀокху телевиденера вай накъосташна гина-кх даим Айманов-Хьаьжин съёмка го-кх вайна. КӀезиге ласех са съёмка ян хьовсу вай, цкъа а эцу камери чу хьалатаӀийна дош ца олуш. Эцу кеппара цигахь цхьа а камера яцахь, цкъа а хьалатаӀийна доцуш, даим иштта оьзда хиларца, даима Деле Ӏамал ярца, хьастаделарца, иштта лелар долуша, тӀаккха доккха масал хилла Нохчийчохь муьлхха а зудчунна, Нохчийчохь, Нохчийчул арахь, валлахӀи, доккха масал долуш, бусалба йолуш шен гӀуллакх лелада, тӀаккха лелош йолуша гӀийла мискачу нахана гӀо дарехь, царна оьшу накъосталла дар хьажарехь, тӀаккха доккха масал хилла дӀахӀоьттина ю Айманов-Хьаьжа. Даим фондигара, Айманов-Хьаьжигара накъосталла хилла вайна, даим цо гӀо дина вайна, и вайна хаа хаьа. Вай и дийцина девр дац, тӀаккха Айманов-Хьаьжин баркалла баьхна вай девр дац, иза Дала мукъалахь вай Делера дити. Вай доӀан юкъахь йолуша, Дала дукха яхйойла, Дала ирсе йолуш, могуш йолуша, тӀаккха шена беза-бевзачеран цкъа а вон ца гуш, и аьлчи цунна бевзарг, цунна безарг шадерг къам ду, вай къоман вон хир дац хаьа вайна, цхьанне вон ца гуш, тӀаккха шен доьзалехь ирсе йолуш, могуш йолуш, Дала дукха яхйойла. Кадырова Айманис леррина тидам тӀебахуьйту юкъаралла ийманехь, оьзда гӀиллакхе, эхь-бехк долуш кхиорна. Оцу Ӏалашонца цо куьйгалла деш йолчу фондо гӀо а деш, хӀора районехь керла маьждиг дина я доьхнарг меттахӀоттийна, дуьненан массо а маьӀӀехь бусалба нахана Далла Ӏамал ян маьждигаш ду Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу фондо. Къаьсттина билгалъяккха лаьа фондо кхиамца кхочушйинчу уггаре а коьртачу проектех цхьаъ йолу Соьлжа-ГӀалахь дина Европехь уггаре а доккха Нохчийн Республикан хьалхарчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах долу маьждиг. Ларамаза дац цунах халкъо Нохчийчоьнан дог алар. Ткъа хӀокху кепара цхьа иштта территориальный регион, муьлхха а бусалба пачхьалкх, бусалба нах бехаш регион хилчи, иштта эцу кепара дукха маьждигаш дина хьуьжаршна меттиг хӀокху дуьнен тӀехь хир яц аьлла вай цхьа а шеко яц. Тахана вайн массарна хууш, бусалба динехь, милахь долчу хӀумангахь, Дела реза волуш долчу хӀумангахь, тӀаккха лелаш долу сагӀа олу-кх Делан Элчано, Делан салам хуьлда, къематде даллалца и лелаш долу сагӀа а дуьхьал, милахь долуш долу, ахь деш долу дика хӀума ду иза, хьуьжар яр хуьлу иза, маьждиг догӀар хуьлу иза дуьхьал, милахь долу дуьхьал, тӀай дилар хуьлу иза дуьхьал, хи дилар хуьлу иза. И санна беркате долуш долу белхаш тахана бусалба дино церан дукха лакхара, тӀегӀан тӀехь лакхара мах хадош бу. Тахана вайн массарна хууш, вай дуьхьал Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу фонд, вай Аману мехкан нанас дуьхьал, тӀаккха урхалла деш йолу, Дала Ӏалашйойла иза, цу фондо тахана дакъа лаьцна хӀокху вай махкахь дин агӀонгахь деш лаьтташ долу гӀо а, дина долу гӀо а, тӀаккха бина кхиамаш а, тӀаккха доьгӀна долуш долу маьждигаш дуьхьал и, тӀаккха церан барам вай бийцича дуьхьал, уьш, «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», аьлла-кх Дала Къуръан чохь, Дала шуна дина долуш долу дика шу дагардан гӀоьртича, шуна сае гӀоьртича, шуьга и дагарлур дацара аьлла. Делахь вай цхьа, тӀаккха барам хадочу некъ тӀехь масал далош аьлча, тахана региональный фондо дуьхьал дакъа лоцуш дайтина долуш долу маьждигаш тахана 1500 маьждиг ду вай махкахь. ТӀаккха деш лаьтташ 100 герга маьждигаш ду вай. Иштта кхидӀа дуьхьал хьуьжарш, хьафиз хьуьжарш, вай дуьхьал массо а дуьхьал зиярташ тадина долу бӀеннашкахь, ткъа мел долу хӀокху бусалба динахь шен ойла дӀакхочуш, ойла дӀа ца кхочуш долу хӀокху вай махкахь а, вай махкал арахь а, вай пачхьалкхе арахь а, дуьненан йиъ маьӀӀехь а дуьхьал Ахьмад-Хьаьжи, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан беркат дуьхьал тахана дӀакхача еза санна меттиг тахана яа яц. Цундела къаьсттина тахана вайна гуш болу баккхий кхиамаш дуьхьал вай гӀали чохь хьаладина долуш долу даккхий маьждигаш тахана. ХӀинца тӀаьхьара вай хьадиллина долуш долу гӀалахь долу дуьхьал Масжиду Шухадаи, Шелахь долу Делан Элчан, Делан салам хуьлда, цӀарахь долуш долу маьждигаш, тӀаккха иштта кхидӀа а, тӀаккха тохкалурчахьа вай паччахь са, вай мехкан да са, Дала Ӏалаш войла иза дуьхьал, Дала диканехь са а воккхийла, шо дӀадолалуш дуьхьал, маьждигаш догӀар тӀера дӀадолалур ду аьлла дуьхьал, дуккха а дӀадолийна беркате белхаш долуш дуьхьал, тахана вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарахь йолчу фондо лоцуш долу дакъа бусалба дин чӀагӀдарехь а, бусалба дин лакхадаккхарехь а, тахана вай цуьнан мах хадо гӀоьртича, оцу Дала вайна дина долуш долчу диканна, цу ниӀматана вай и мел дукха дийцарх а цуьнан вай хам бина девр доцуш, оццул доккха дика ду иза. ХӀара таханара беркате маьрша, хӀара хаза дийнош а, хӀара исбаьхьа дийнош а цхьана заман чохь, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала декъала войла, Дала даржехь лакхавоккхийла, Ахьмад-Хьаьжас сатийсина хилла долуш долу дийнош дораш, цуьнан ният дуьхьал цӀена хилар бахьана долуш, цуьнан ният Делан дуьхьа хилар бахьана долуш, цо ша арабаьккхина болу некъ Делан дуьхьа, Делан некъ хилар бахьана долуш, тахана хӀара къам а, хӀара мохк а, хӀара бусалба нах, вай нохчийн къам а хӀокху беркате кхиамашка кхаьчна. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалаш войла вай мехкан да. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашйойла вайн мехкан нана амано. ТӀаккха Дала диканца бекхам бойла, бусалба дин цӀарах, ислам дин цӀарах. Кадырова Айманис куьйгалла деш йолу фонд «Беркате гӀуллакхаш» дуьненан массо а маьӀӀе кхочу 21 шо хан ю вай лакхахь билгал ма-даккхара. Оцу хенан чохь эзарнаш доьзалийн Ӏер-дахаран хьелаш тодина, миллионаш нахана ахчанашца социальный гӀо дина. Фондо гӀоьнца эзарнаш объекташ йина, тойина. Вай Украинехь лерина йолу операцехь дакъалоцуш декъашхошна гӀо деш, хазнех сан накъосталла деш фонд ю. Каждый раз массо а агӀор внимание еш, гӀурбан хуьлийла иза, я накъосталла оьшуш хуьлийла, я иштта ахчанца, сагӀица, продуктаца регулярно деш накъосталла ду царна. Кху районехь декъала хилла бераш ду цигахь, Дала декъала бойла уьш, Дала гӀазотехь бойла, Дала церан биснарш, Дала собар лойла царна. Царна еш внимание ю церан доьзалшна, массо а гӀуллакх хьош фонд ю-кх вай. Царна оьшу хӀуманна тӀехь. Чуваха меттиг йоцучун, чуваха меттиг нисдеш иштта. Вайна хьагуш йолу и хӀара берийн беш, вай куьйгалхо йолу Айманис йина фондо йина хӀума, иза вайна яккха болчу ара. Не то что округна, республикана, Россияна яккха болчу ара. Вайн дика дагадогӀу коронавирус яьржинчу муьрехь Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондо гӀоьналлин яккхий акцеш дӀаяьхьна. Оцу хенахь кхечу мехкашкахь, Россин субъекташкахь, Нохчийчохь болчу гӀийла бохкучу нахана 3 миллион ах миллион сурсате гулар дӀасайкъира. 130 эзар доьзална ахчанца гӀо а дира. ХӀокху фондо деш дерг инзаре доккха хӀума ду-кх. Нахана оьшучарна, нуждающийчарна луш ю, суна а луш ю, гӀурбан дийнахь а луш ю, 21 шо ду оцу фондо и нехан сов нахана гӀо деш, гӀо накъосталла деш. Жизнехь ца моьттура суна хӀара улица охьа лега а легара, цӀенош ницкъ тӀедуьллуш нахана бохуш. ХӀара цӀенош а дина, вай лераме паччахь ву, Айманис гӀо а деш, вай фондо гӀо а деш. Цара деш дерг инзаре накъосталла ду-кх. Вай Нохчийчохь санна хазнехаш долуш цхьа республика а яц. Оьшуш ма, метта юьртахь массо а хӀуманна гӀо накъосталла долуш бу-кх уьш. Веза воккхун Дела, Дела реза хуьлда-кх царна. Доккха накъосталла ду-кх цара и дийриг. ЧӀогӀа дика гӀуллакх дина тхуна. ХӀара цӀенош цхьа неожиданно чӀогӀа гӀо а дина тхуна. Дела реза хуьлда массарна а, хӀокхунна дакъа мел лаьцначунна а, везан Дела. Аймани массарна а вайна йовзуш ю, Дала дукха яхйойла, массарна а фондан массанхьа гӀо дина а ю, хӀинца а гӀо деш ю, инвалидашна массарна а и дӀакхочуьйтуш ю кхин. Дела реза хуьлда цунна, Дала дукха яхйойла, везан Дела. Кадыров Айманис дина долу гӀо нахана а, тхуна а доккха хӀума ду. Тхуна цӀено а дина, тхан маситтаза тӀамо дохийнера тхан цӀенош, чу даха меттиг доцуш дисна а дара тхо. Иштта до арахь тхайн дай латта тӀера хьан а дехна даха меттиг ца хилла. ТӀаккха цара тхуна гӀо а дина, тхуна доккха хӀума, воккха доккха тхуна совгӀат доккха цо дина. Дала шен дехьа дойла церан, Дала къобал сагӀа дойла, везан Дела. Тхуна санна нахана а гӀо дина, цомгушчунна а, нисчунна а, гӀийлачунна а, хьаьжна а, сагӀина а, хӀинца а луш ду-кх цо сагӀа, массанхьа дӀасаекъаш ду-кх цара и сагӀа нахана. Айманис хила хьакъ долуш мехкан нана ю-кх иза, Дала декъала йойла иза. Дала аьтто бойла цунна, Дала могуш-маьрша яхйойла-кх иза. Дуьненан тайп-тайпанчу мехкашкахь бехачу мискачарна хаддаза гӀо до Кадырова Айманин куьйгаллехь йолчу фондо. Иза Россин хьалхара организаци ю, яа хӀума йоцуш, гӀийла бохкучу самалиташна гӀо дина йолу. Цига бӀеннаш тоннашкахь сурсаташ, тӀеюху хӀума, медицинан гӀирсаш, кхин ерг яхьийтина. Айманин куьйгаллехь йолчу фондо хаддаза гӀо латтош ду Палестинан халкъана. Вайн махкахь вехаш 209 мухӀажар ву цигара. Царна чохь Ӏан меттигаш нисйина, бераш деша дахийтина, белхан меттигаш нисйина. Билгалдаккха деза, иштта вайн фондо сих-сиха Газе гуманитарни гӀо дӀахьуьйтуш хилар а. Вайн мехкан нана Аймани Несиевна, цуьнан омарца малхбалехьа, малхбузехьа, Ӏарбой, бусалба пачхьалкхашкахьа, хӀокху масийтта шарахьа, хӀора дийнахьа, массо а дийнахь ала мегар долуш гӀо ду вайн фондо деш, чубаха хӀусамаш йоцуш, яа яам йоцуш, малхе доцуш халкъ ду церан, цигахь массо а дийнахьа вай деш гӀонаш ду. Иштта Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондо тӀе тидам бахуьйту шайн белхан декхарш кхочушдеш кхелхинчу бакъонаш ларъяран органийн белхалой, эскаран гӀуллакххой доьзалшна гӀо дарна. Вайна деш долу гӀо оцу фондо, массо а хӀуманна тӀехь нах кечбеш накъосталла лоцу цара, техника еза, дӀавоьдуш техника еза накъосталла лоцу цара, хьо лазийча хьуна рицкъ деза, оцу тӀехь накъосталла лоцу цара, хьо до хӀокхара дӀаэхаш дуй хьуна, 2000 километр гена а ваьлла хьо, цигахь дуй хьуна, бусалба пачхьалкх яц цигахь ерг дуй хьуна, хьуна яа яам, цӀера дуй хьуна, дакъийна дерг, кхидерг, хӀора дуьнен тӀехь мел йолу хьуна хьайна дага а йогӀу йоцу хӀума, хьуна хьайна оьший ца хуий хӀума цара цига тӀаьхьа а йоуьйту, тахана тхаьш деш дерг, тхайна тӀедиллинарг чекхдаккха, тхуна условий хуьлу, тӀаккха дуй хьуна тхоьга и чекх а даккхало, и Дела реза хила ала луур дара суна Айманина, вай мехкан дайна тахана массо а хӀуманца бала кхаччалц, Делахь со лазийча хӀокхара хӀун дийр ду те, сан доьзало, сан дас-нанас боху, хьуна оцу тӀамлочун и ойла кхоллаялийта меттиг ца буьту даимна, тӀаккха хьуна хьайн хӀун хилахь, хьайн цӀахь берш дуй хьуна, уьш ледара-буьтур боций, царна оьшург хьовсур дуй, даимна хьовсуш буй хьуна хиъчий, тӀаккха тахана шен де диллина долу декхар чекхдаккха, и даккха ма-дезза чекхдаккха, и нах кийча хуьлу-кх. Вай мехкан нана Аманова Несиевна, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд куьйгаллехь йолу. Цо дина долу накъосталла, ахь хӀора дийнахь цунах передача еш, хӀора дийнахь ахь телевизор чу дӀагайтчий, и кхачор доцуш, доккха накъосталла дина цо. Цо фондо тахана вай мехкан нана Аманова Несиевнас тӀеюхучунца, юучунца, молчунца, техникица, массо а дӀадахар, хьадахкар, стаг лазийча, и больнице вигар. Нагахь санна вай махкахь, вай пачхьалкхехь цунна яла дарба дацахь, кема а лоций, кхечу пачхьалкхе и стаг дӀа а вигийта, цигахь лечить а войтуш, хьа а валош, тхо дӀадахчий, тхуна даима тыловой агӀо эр ду вай, сагатта оьшуш ца хилла. ХӀунда аьлча тхуна фондо сразу массо а кечдой, юучунца, молчунца, тӀедогӀучунца массо а латтийна ду тхо. Ткъа хьо сагатто хьалха хьо дӀавоьдуш волуш, хьан тылехь хьан сагатто дезаш хилча, тӀаьхьа хала хуьлу. Пока вайна и хало гина яц, Дала ма гойтийла цхьанне, вайна фондо даима юучунца, молчунца, массо а хӀуманна тӀехь накъосталла деш хьадаьхкина. Не то что тӀам тӀехь. ХӀинца данное время кху цӀахь муьлххачу вай погибший сотрудникийн, раненый сотрудникийн чулох, чуйоцчун цӀено деш, квартира луш, тӀаккха больнице бига дезаш доьзал балахь. Тахана дуккха хӀинца вайна юкъара дӀакхелхина накъостий, Дала гӀазот къобалдойла, церан доьзалш. Царна муьлха направление балха лаьа а хьош, гражданский направление елахь, военный направление елахь, балха тахана вай паччахьо ала а аьлла, уьш балха а уьдуш, уьш деша бахийта беза, деша а бохуьйтуш, хьадогӀуш ду вай тӀаккха. Фондо деш долу накъосталла дийцина ца валар дукха накъосталла ду. Фонд къаьсттина терго еш ю тӀеман леринчу операцин хьашташна. Фонд чоьтахь оьцуш ю тоьлла техника, бахьалошна сурсаташ, медицинан гӀирсаш, кхиерг. Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу региональни юкъараллин фондо леррина тӀеман операцин хьашташна, цуьнан декъахошна, церан доьзалшна, кӀелхьаръяьхначу территорийн бахархошна гӀо-накъосталла деш, 40 миллиард сов ахча хьажийна. Фондан президентан сацамца бахьош леррина тайп-тайпана фонд къинхетамаллин акцеш ю дӀахьош. Фондо деш долу накъосталла, и ца кхочу цхьа а висна а вац. Массо а меттехь, гражданскийчарна, военныйчарна, муьлхха направленехь хьо дӀакхаьччахь, даже хийла чехка баьлла дӀабоьдуш тӀом бохуш, меттигаш хьа а йохуш, вай вежарий, накъостий дӀабоьлхучарна. Наоборот, фондо сразу царна тӀаьххье, иццахь бухахь бехаш болу кхечу къоман бахархой, иза царна юучунца, молчунца, хӀунда аьлча дӀабоьдуш болу тӀом болчу меттехь цхьа а хӀума тӀеян меттиг ца хуьлу, хий ца хуьлу, тӀаккха и бухахь бисина болу, ярташкахь, городашкахь бисина болчу нахана уже церан хӀума оьшуш ма хуьлу, шен я мала, хий, оццул дӀабоьдуш даже тӀом болуш. Машинаш кечйой, именно иза гражданский нахана гӀо дархьама, иза гражданский нахана уьш мац ца балийтархьама, уьш хьаг ца балийтархьама, шал ца балийтархьама, тӀеюхучунций, юучунций, молчунций, факташ ю уьш, доказать дан йиш йолуш. ДӀадаьллачу 21 шарахь фондо дечу дикачу, къинхетамечу гӀуллакхех дийцина вай девр дац. Уьш денна алсамдолуш ду, шен комаьршаллица доза доцуш хилар гойтуш, денна къахьоьгуш ю Аймани. Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан, Россин турпалхочу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу регионан фондан президентан Кадырова Айманис деш долу дика гӀуллакхаш тидаме а лаьцна, Ӏедало, юкъараллин организациша цунна пачхьалкхан лаккхара совгӀаташ дина. Нохчийн Республикан хьалха хьуьнарш гайтарна Айманина елла Кадыров орден. Иштта елла ДоттагӀаллин орден, сийлахьчу Екатеринин орден. Вай массо а тешаш хилира Айманина Иерусалим седа орден луш, сихло дика дан медал совгӀат дина Айманина. Адамийн бакъонашна боккха кхерам болчу хенашкахь шегара турпалалла, хьуьнар гайтарна. И мехала совгӀаташ кхин а шорта до. Стаге хӀумма а далур дац аьлла хетачу меттехь а шен дегдикаллица адамашна орцах яла ницкъ кхочу цуьнан. Уггаре коьртаниг нохчийн зудчун оьздангалла ю Айманигахь, вай хӀоранга шех дозалла дойтуш ерг. Цундела мерза кхаъ хилла тӀеийцира вайнаха Аргун-гӀалахь цуьнан цӀарах маьждиг дар. Иза дукха еза халкъана, цуьнга сий-ларам бо. Цуьнан кхечара ваьлла Нохчийн Республикан шиъ куьйгалхо, Россин шиъ турпалхо. Цо тахана хьакъ долчу кепара дӀакхоьхьу шен турпалчу хӀусамден сийлахь цӀе, ткъа иштта доьзалехь кхиъна кӀант къонах ца хуьлийла а дацара. Вайн денна а гуш ду Айманис куьйгалла дечу фондо Нохчийн Республикехь массо а агӀонашкахь хьанал къахьоьгучу адамашна деш долу совгӀаташ. ХӀора шарахь регионан юкъараллин фондан гӀоьнца хӀокху дуьнен чохь хӀора бусалба стаг ца лаьтташ хьаьжцӀа боьлхучу нехан терахь стамлуш ду. Вайн турпалхочунна уггаре а дуккха ирс хета адамашна гӀо дар. Культурехь, тхайн сферехь болх беш, хӀинца тхуна цо мел лаьцна долу дакъа, кхин мел йолу вай махкахь, кхин дӀаса мел йолу спорт хилийла, культура хилийла, больница хилийла, школа хилийла. ХӀоранна бохург санна шен-шен кепара совгӀаташ деш, юбилейш деш, массо а агӀор йолчунна машен луш, доцчунна цӀено луш, дийцина ца валлал оццул хьанал къахьоьгуш нах дог луш бу. Царна хазанех санна дукха беза. Къахьоьгуш волу стаг дукха а веза царна, тӀаккха оцунна дог оьцуш хазахеташ бу уьш. Веза хинна волчу Дала ша вай махкана а, халкъана а латта йойла иза. ТӀаккха Дала дукха яхйойла, Дала цунна могушалла лойла. Фонд беркате, къинхетаме гӀуллакхаш тӀейогӀучу заманашкахь кхин а дуккха а алсамдевриг хиларх цхьа а шеко яц. Дала йоле дуьллийла Айманис халкъан а, мехкан а дуьхьа оцу фондехь деш долу даккхий гӀуллакхаш. Везачу АллахӀа хьайн доьзална а, халкъана а латта йойла хьо, лараме Аймани.